Srangsal Honi Nokni Kobonwi Thangka Khowai Lakshmi Sara Amchani Wormavat English Academy Rwngnok te Hostel Nokni Nukhung Piaba Hostel ni cherai rok sugi tolo habui tongmani bai katika kaisa kotol party muni yakni rungsrungnai rok jwngjalo klaijak tabo Rwngnok ni joto porinai cherai rok haino hai Khowai hangkoni champa awar amchayo phan phunuklanka Srangsal Honi bangkundri champa awar Lakshmi Sara amchani kisasuk lukurokni bufang sebai kelangmani loge Kobonwi Thangka Khowai Lakshmi Sara amchani Wormavat English Academy Rwngnok te Hostel Nokni Nukhung piaba ajarawa hostel ni cherai rok sugi tolo habui tongmani bai katika kaisa kotol party muni yakni rungsrungnai rok jwngjalo klaijak tabuk Rwngnok ni joto porinai cherai rok. Last night around 8:30 p.m. It's hit by cyclone. Bozor of him abo 8:30 p.m. चेहरे रखे बाहर के काटी खाबो उस टाइम में तो हम लोग चेहरे रो माई जाए खनी है नो बिस्माउ लोकोई तो वो टाइम में रेस्ट कर वाटी फाइ खांगां पाइरो रिलिया के बोर रूम चाचानी रूम बो के ठीक नो टाइम में जों बैक साइड नो पुतु हे खाइगाबो फ्रंट साइड के साइमालिया के खोरां के खनाका के बाक्साव चेहरे रो किरि से कापखा के कुदांनि है नो जों किजा जों बखा तोलिखा के just after वो 5-10 minutes बाद में हम लोग बाहर में आया उस टाइम में तो सब निकल गया उड़ के गया बस एक मिनट फाइ गया बस जरूरत है at least 10 minutes क्या वो कोनो दुख सागो दुख मंजक से रहो स्टूडेंट अभी तो लकीली कोई बच्चा को किसी को तो ऐसा एक्सीडेंट तो नहीं हुआ इसीलिए ये बहुत अच्छा मौका है मतलब जो बहुत ब्लेसिंग है donc स्कूल में बोमों खाए ये वर्मावाट इंग्लिश एकेडमी पूरा बारी बसुक बिसी बुफरन से मिचक मनी बसुर ये 2017 से अभी 5 इयर्स कंप्लीट हो गया 6 इयर्स रनिंग में है ये बस क्लास रहता हूं क्लास 7 नर्सरी टू क्लास 7 ओके Party muni koktuma khanawai sangrong sala Nukhung Kobonjak Wormavat English Academy Rwngnok thangi naikha Khowai journalist chairman Bisudev Burma ajaro bini logio tongkha Tripura mathani Khowai working president Trithit Dev Burma te Asrambari ni TWF ni president Rima Dev Burma akosho belakang hambai Chini media person no ang mia Horo no Chini principal saya bana pun kema pare boka kosto nangka karan borok asu kosto kai chinja phai phung tong bhai joma Horo phainam song phaiman liya hotoka bongni kosto ni jare chin bisingo chin to phone khamari tong tung taklai bai bisi buri chin chare rok no bodai pass ngai tong gai amno khama pare belai kosto nangka bong nogro nogai bukhau belai dukhu nango ga bai kene borok je sacrifice khai tongoni chung nogai mano tei chung chin chare rok no chin principal sir chung jotor mile boi chin chare rok no chung kaham kene prungjak kuno hai mo hai jodi cyclone ba kuno ekta ma hai phika gai chung chin chare no train khijak under the bed chuki tolar ro khari tongani gami abo khnaka jotor chare rok kap lai yakne borok chuki tolar khalai tong amno borok ni jotor prongmani bisingtei borok guide khema bisingtei chung jotor palkai logri bisingtei chare rok kuno to komalia ekdi he chung chin chare rok kuno to komaya belai ko palka tek dige ke chin school ni tabuk chare rok khanai bisija kolokma je covid-19 ngi chin chare rok ni lekha pora ho je babe tempering klai ka je babe pressure klai ka abu belai cost amne moi borok gone chai to goya khnai je bosor ni gap no borok fill up khana mangai belai cost ni to bai dong chung chini je buskani holiday na bonda chung jara kom khai dina ni wan chuki tong kintu tini je cyclone family bangai boni school lo belai damage mon bangai tabo bad dong chung school ni holiday dina ni klai ka gai abano chung chini edija hapang hindi ni state government hindi jotno no oma hai kaisa chini society o chini samaj je education no mai ke bro khai yaknai ragli oi to phai bro state train khai tong chini education ning go abano bangai chini edija hapang hindi state government hindi bro no specially je SDRF ba NDRF ni hoite bro no kaisa relief diwai bo school no dakti recover khai dakti kari construct ni kaisa relief diwai bro dakti bo school no recover khai construction complete khemani dei amni bisti chin chare roni debo kaham kai buskani pora lekha pora kun hampering ke ni bangai koimong tongnai ang ni ji sakbai thamia horo video sai bokok saka loge bo SDM no kema pratini punggono dakti no phaisok bi chini tosli daro choni jibo kokbai tham chin DM sai bokok salai chin procession jetone kok salai amni bisti bhai kai bon school na dakti construction khaya knai toisa bhai ke chare no kaham kai pora wo ya prisari ban na chung chai tongnai o jaga chini param chini monitoring ni
Chini jani local rok jotono pungai ken phali jak jotono bukha dukjake kha khamjake no gabono chung government busuk rinai borok je chokthai rito chung sakbai tam chung jara guardian tongnai rok bo chung positively yak kaisa yak chung joto palbak sakai boni nok tang thani chung chuwala yak nei mo school na dakti dakti bai mana mo chung chaito bena galai ko slango tini chere rok bedding rok moni bisna rok jotono wati yo manjagi sioi thamikya chere romia hopung tholai malai liya baksa kana kini borok thamikya gamai keno tabo boni ri chung rok guardian rok langnai phaleyo kaja ko mama ngo bosongni borok rok khai phron tu phai prai 100 ni sai upor student rok da pori oi tong chung abni kaham result bo manai tong 5 bosor ani bangai chung jotono pal baksa ke chuba lai borok no bai ko bang school no pai man habo bangai chung Totally take away the roof. Khowai ni simi biplop ni gokthum Chini Khorang.